Ang pagadamag Biblia, ti libro ni Jonas, itarayan ni Jonas ni Yahweh, umuna kapitulo. Iti mo isangal daw, nagsaon ni Yahweh kay ni Jonas nga anak ni Amitay, kinunana in ka ijay ni Nebe, ket balaagam dayta, agdin din na magasyudad na ipadamag kanyak, ti kinadakas dagiti tao. Ngam nagrubot ket din ni Jonas, ket sabali ti tinurong na tapno itarayan na ni Yahweh. Napan ijay Jope ket nakasarak iti barko agturong ijay Tarsis. Kalpasan ti panagbayad na iti plete na limuga nakadwa na dagiti tripulante tapno mapansadyay. Ket iti kasta madaywan na ni Yahweh. Ngem imbulos ni Yahweh tinapigsa nga angin iti taaw. Napigsa ti bagyo ket kas lamarba iti barko. Nagbuteng dagiti tripulante ket imawag ti tunggal maysa iti Dios na. Tapno lumag-an ti barko, intapok da dagiti karga. Ngem adda ni Jonas iti aking babakad sa aran ti barko iti maysa asuli. Ket nargaan ti turog na. Sadyay, tinakasarakan ken kuana ti kapitan ti barko. Apay amat maturog ka, kinuna ti kapitan. Bumangon ka ket di, ket agpatulong ka iti Dios mo, bareng no kasya na tayo, ket saan tayo amatay. Iti kasta, kinuna dagiti tripulante ti tunggal maysa. Agbibinunot tayo. Tapno maamuan tayo no siya sino. Ti mapabasol iti daytoy didigra dimteng kada tayo. Nagbibinunot dakat rimuar tinagan ni Jonas. Kinunada ken kuana. Ita, ibagam kada kami no siya sino ti mapabasol iti daytoy. Anya ti aramidam ditoy. Taga ano ka? Anya ti ilim kan anya at tribo tinagtaudam. Kinuna ni Jonas, may saak a Hebreo, agdaydayawak iti apo a Dios, ti langit a namarswa iti taaw ken iti daga. Imbaga ni Jonas kadakwada, nga itartarayan na ni Yahweh. Idi naamuan da daytoy, nagbuteng dagiti tripulante ket kinunada, nakabutbuteng daytoy nga inaramid mo. Idi dumawel tayo ti taaw, bayat ti panagalabas ti oras, kinuna dagiti tripulante ken ni Jonas. Anya ti aramidan mi ken ka tapno sumardeng ti bagyo. Itapwakdak tapno agkalma. Insungbat ni Jonas. Ammo kasyak, ti nakaigapuan iti dadateng kada tayo, daytoy nadawel a bagyo. Nupay kasta, kaya dagiti tripulante nga ipaigid ti barko. Inkabil da ti amin nakabaulan da nga aggaod ngam awan ti maaramid da. Tapumigpig sa ti angin. Isot gapuna nga imasog da ken ni Yahweh. O Apo, tawatan mi ken ka, adi na kami patayan akas dusa mi gapo tapatayan mi daytoy a tao. Sika o Apo, ti makaammo iti daytoy. Sika ti akin aramid. Kalpasan na, binagkatda ni Jonas sa dain tapwak iti taaw. Nagkalma adagos ti bagyo. Kasta unay iti panagbuteng dagiti tripulante ken ni Yahweh. Ket nagitatagda iti daton ken nagkarida nga agserbi ken kuana. Binili ni Yahweh ti maysa dakkel nga ikan, amang alun-on ken ni Jonas. Tallo nga aldaw ken tallo arabii, nga adda ni Jonas iti tiyan ti ikan. Naimbag adamag Biblia ti libro ni Jonas, maikadwa a kapitulo, ti kararag ni Jonas. Kalpasan na, iti uneg ti tiyan ti ikan nagkararag ni Jonas ken ni Yahweh a Dios na. Iti rigat ko, o Apo, imawag ken ka, ket impangagnak. Imasugak manipod iti tukot ti lubong dagiti natay, ket nangegmo ti timek ko. Intapwaknak ngamin iti kaadalman wen iti lansad ti taaw. Nalawlawak iti danum, ket sinabwagandak dakkel a dalluyan mo. Impagarup ko, napagtalawak iti imatang mo, ket jakton makita
tinasantuan at templom. Linikmot nak tinanom ket maang sanakon. Namimpinsan anila punos nak titaaw, ket nakumutan ti ulok iti ruot. Naipanak iti mismo apuon dagiti bantay, iti daga ti ruangan na naibalunet iti agnanayon. Ngem iti daytoy ayuyeng, inaon mo ti biag ko, o Apo a Dios ko. Idi mariknak ang mataya kon, nagkararagak ken ka, o Apo. Ket manipod iti nasantuan a templom, nangeg mo ti asog ko. Tinalikodan ka, dagiti agdaydayaw, kadagiti awan serserbina ati Diyosen. Ngem siya agkantaak to, iti pagdaydayaw ken ka. Mangidatagak to, ken ka iti daton. Ket tungpalek to ti karik ken ka. Agapu ti Apo, iti panakaisalakan. Kalpasan na, binili ni Yahweh ti ikan, ket impus pugsuna ni Jonas, iti kadaratan ti igit iti baybay. May 4 a kapitulo. Agtungpal ni Jonas iti bilin ni Yahweh. Nagsauman ni Yahweh ken ni Jonas kinunana inkay ti dayta agdindinamag a syudad ti Nineve. Ket ipakaamom kadagiti tattao. Tiin sa ken ka. Nagtungpal a dagos ni Jonas ket napan ijay Nineve. Nalawa daytoy a syudad. 3 nga aldaw a sursuren ti masakawpan na. Rinigyan ni Jonas a sinursur ti syudad. Kalpasan ti agmalmalem a pannagnana, impakdaar na. 40 nga aldaw manipod ita, madadaol to ti Nineve. Namati dagiti taga Nineve iti mensahe ti Dios. Ngarud, ingkadeng da amasapol nga agayunar ti tungkal maysa, ket nagkawes dagiti amin at tattao iti nakersang alupot. Natanukman wenno nanumo, amang ipakita iti panagbabawi da. Iti madamag daytoy ti arin ti Nineve, ti makder iti trono na sana inuksob ti pagan-anay na. Nagkawesmet iti nakersang alupot, ket nagtugaw iti nabunton a dapu. Kalpasan na, impakaamuna kadagiti tattao ti Nineve. Daytoy ti bilin ti ari ken dagiti opisyales na, awan ti mangan iti uray anya, maiparit a mangan wenno uminom ti amin a tao, animal ken karnero. Masapol nga agkawes amin a tattao ken animal iti nakersang alupot. Masapol nga agkararag ti tunggal maysa iti Dios. Nasken nalaksidan ti tunggal maysa ti dakes a kababalin ken kinaranggas na. Nalabit abaliwan ti Dios ti panunot na. Ket saanen nga agpungtot tapno di tay matay. Nakita ti Dios ti inaramid da. Nakita ti panakatallikod da kadagiti dakes nga ugali da. Isut gapuna ang nagbaliw ti panunot na ket di na dinusa ida akas iti imbagana. Maikopat a kapitulo. Ti pungtot ni Jonas ken ti asi ti Dios. Saan ang naragsakan ni Jonas iti daytoy ket simged ti pungtot na. Inkararag na ken ni Yahweh, daytoy ti kinabuteng ko, Apo, idaddaag iti bukod ka pagilyan. Daytoy ti kinabuteng ko nga ramidem isut kapuna, dinardaras ko ti agkamang ijay Tarsis. Amok ama nagparabor ken manang nga asi ka a Dios. Amok anaanos ka iti amin a tiempo, ken sidadaan ka amang babawi iti panangdusam. Itaw Apo alaem ti biag ko, na imbaglaengen amatayak, ngem ti sibibiyagak. Rumbong kading agpungtot ka, insungbat ni Yahweh. Rimor ni Jonas ijay Nineve ket napan iti dayaan ti syudad. Nangaramid iti paglinungan na sa jay ket nagtugaw, amang nguray iti mapasamak iti syudad. Pinagtubo ni Yahweh a Dios ti maysa amula,
ngagpaay alinong ni Honas tapno saan, ama initan, kasta unay ti panakaayayo ni Honas iti mula. Ngem idi iti agsapa ti sumunong aldaw, ada iggus, anang kibkib iti mula ket natay. Aram iti Diyos daytoy, idi sumingising ti init, nang ibaon ti Diyos, iti napudot nga angin, anagapo iti daya, ket uray la natalimudaw ni Honas gapo iti makasinit, apudot ti init, indawat namanen ti pannakatay na, naimimbag lakuman, amatay akon kinunana. Ngem kinuna ti Diyos kan kuana, tumutop ka di, ngagpungtot ka, gapo iti napasamak iti mula, insungbat ni Honas, wan, rumbeng ngagpungtutak, saan amap-up ti pungtot ko, kat uray ison ti pakatayak. Kinuna ti Apo, masyan ka iti daytoy amula, nagtuboy ti maysa arabi, samot la napukaw iti sumuna arabi, awan, tinagbanugam iti daytoy, ket saan asika, tinang padakkel, nga masyan ka? Saan ka darumba nga masyanak met iti Ninebe? Daytoy agdindinamag a syudad nga addaan iti nasursurog, nga 120 at rinibribo at tao, adida mo, tinaimbag ken dakes, agraman pay, dagiti nakadado nga animal,